Nietzsche. Yavuz lan beni bir set tuttun göt. İyi, Sesi basacağın yere de, senin mikrofonuna da. Yok. Ben de bir tane kovna yapacağım. Her bastığımda Yapış. diyecek böyle. Sen kimsin? Ulu mühendise ve laf atan tembel ateist nihilist. Anca ye iç, sonra yok de. Hani kalem nerede? Devamını getirmeyeceğim, çok beklersin ha. İbrahim ve yapış. Ah. Ah.